Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelumnya terima kasih banyak Bapak. Perkenalkan Bapak Ibu, saya atas nama Mulyana Puspitasari. Saya berasal dari Lendang Belo, Kelurahan Kelayu Jorong, Kecamatan Selong. Saya direkomendasikan oleh kakak saya, karena di belakang beliau. Awalnya keluhan saya itu batuk. Awalnya batuk, sakit tenggorokan, lama-lama akhirnya nggak bisa ngomong. Benar-benar nggak bisa ngomong, keluar satu kata pun nggak bisa. Sekuat apapun ngeluarin suara tetap nggak bisa. Akhirnya pas selesai buka, Kak Eng manggil untuk nih coba diteteskan dulu gitu. Satu tetes yang benar-benar ngebuat saya, awalnya kan Kak Eng cerita ini ada obat deh gitu. Coba aja dulu, siapa tahu nanti bisa manjur gitu, bisa cocok. Akhirnya coba sekali, yang ngebuat saya awalnya masa bisa gitu. Karena saya coba sendiri, seperkian detik, belum semenit, saya ingat betul waktu itu, ini nggak dibuat-buat ya Ibu Bapak. Seperkian detik, di situ saya udah bisa ngeluarin suara. Wah, ini ya beneran, nggak dibuat-buat. Karena kondisinya waktu itu di rumah lagi rame, jadi kalau ngomong juga rada-rada rasanya sesek gitu. Jadi pas ngomong sama temen, coba longgar, tenggorokannya rasanya lebih longgar, terus kata-katanya itu udah mulai bisa keluar ya. Nah, kedua kalinya ngomong, besok paginya kan karena malam diminum selesai buka, besok paginya alhamdulillah udah mulai normal. Nah, baru ngeh normal suaranya itu pas ada adik Musa bilang, kita suaranya udah mulai normal gitu. Oh iya, ternyata benar, alhamdulillah 2 kali minum udah bisa normal gitu. Nah, sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.